Aseggas yewwi-d wayeḍ. Agris yesleɣ s lkaɣeḍ, tiɣawsiwin d asuter. Yeskew tamurt ukabas, afrux yesselqeḍ baba-s, tisutiwin d izurar. JSK-nneɣ d igemmi-nneɣ, si temnaḍt-nneɣ ar izukar. Afus deg ufus yezder wammus deg umezruy-ines, ulac wi tuker. Wagi d akud, tagi d tiremt. Argaz tameṭṭut llan yemyurar, akka d ammud, yelha am tamemt, yecbeḥ lbaz, yelha wurar. Yal aselway igerrez ifaz, yeqdec yekrez iɣmawen tuddar, akka d azref, akka d taɣdemt, yura umedyaz berra n wennar. Mass Ben Qasi, Crif Ḥennaci, Crif Mellal, yal asafar, Xalef Qader, d izem yezmer, iga-d tarbaɛt tmurt n Berber. Yal asafar, yeqdec, yeqbec, yuli uzamul nnig idurar, yessicbeḥ tamurt yal aseggas, deg yiḍ deg wass, ccbaḥa uzamar. D iṭij n tefsut, nnig n tkerkas, d imzi n tidet, d tili usamar. Akka yiwet, akka d tilemt, tebɣa ad tsetḥas, tɣunza akabar, tɣunza tugdut, ixef n twacult n la JSK mi ara tt-nmagar. Ass-agi, 8 décembre 2020.